Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kalaallit Nunaanni Savalimmiuni Danmarkimilu nunat siuttuit oqarasuaatikkut oqaloqatigiissatillutik tusarnaarneqannginnissartik qulakkiivissinnaanngilaat. Immikkummi isumannaallisarlugu qulakkiikkamik oqarasuaatikkut attaveqatigiissinnaanngillat. Tamanna Danmarkimi aviisip Jyllands-Postenip allaaseraa. Naalagaaffeqatigiit siuttuit allanit tusarnaarneqarsinnaanngitsumik oqaloqatigiiffissaqarnissaat pingaaruteqarluinnartoq Issittumi Ilisimatuup oqaatigaa. Sakkutooqarfik Pituffik Amerikamiunit atorneqartoq nunatta Danmarkillu siuttuisa illersornissaq eqqarsaatigalugu oqarasuaatikkut oqaloqatigiissutigissagunikku Amerikamiunit ullumikkut tusarnaarneqariaannaapput. Tusarnaarneqarsinnaanngitsumilli oqaloqatigiittoqarsinnaanissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Det er meget vigtigt, og det bliver Pingaaruteqartorujussuuvoq ukiuni tulliuttuni pingaaruteqarnerulertussaalluni. Naalagaaffitta Issittullu nunanit pissaanilissuarniit akuliuffigineqarniarnera maannakkut annertuvoq. Taamaattumik nunat siuttuisa oqarasuaatikkut tusarnaarneqarsinnaanngitsumik oqaloqatigiissinnaanissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Tassami naalagaaffik ataasiusutut nipeqarluni saqqummertassappat naalagaaffiup iluani oqaloqatigiissinnaanissat pisariaqarluinnarput. Prøv at forestille dig, hvis Takorlooriaruk naalagaaffiup iluani oqallinnerat avammut saqqummiunneqarpata. Tamanna naalagaaffeqatigiinnut ajorluinnartumik nalaataqarfiussaaq, naalagaaffeqatigiiffiummi nunanut allanut politikkianut qajannarunnaarsitsisinnaavoq. Nunarput illersornissaq pillugu Danmarkimut ullumikkut attaveqarniaraangami Issittumi sakkutooqarfik aqqutigalugu naalagaaffimmut attaveqartarpoq. Naalagaaffeqatigiilli illersorniassaguni eqqanaarsaartariaqarpoq. Oqallisissaqaqaami assersuutigiinnarlugu. Både om den amerikanske tilstedeværelse, men også Amerikamiut Kalaallit Nunaanniititaqarnera pillugu aammali nunat pissaanilissuit allat eqqarsaatigalugit naalagaaffiup iluani tusarnaarneqarsinnaanngitsumik oqaloqatigiiffeqarnissaq pingaaruteqarpoq. Taamaaliornikkut kikkuugaluarnersut nunarsuarmi tusagassiorfinnut tunniussisinnaanissaat pinngitsoortinneqarsinnaammat. Attaveqaammik tusarnaarneqarsinnaanngitsumik pilersitsisoqarnialersoq danskit nunanut allanut ministeriata Jeppe Kofodip tusagassiuutinut oqaatigaa. Isumalioqatigiissita pingaaruteqarnerata tunulliunneqarnera tunngaviusumik Inatsisaq pillugu isumalioqatigiissitami siulittaasuusimasup Doris J. Jensenip tunuarnermini ilaatigut tunngavilersuutigaa. Naak isumalioqatigiissitami siulittaasup tullia tunngavilersuummut isumaqataagaluartoq Naalakkersuisoq akisussaasoq isumaqataanngilaq. Isumalioqatigiissitami oqallisaaqisumi sulinikkut atugassarititaasut arlalinnit isornartorsiorneqareersullu Naalakkersuisup akisussaasup maanna oqaaseqarfigai. Isumalioqatigiissitamimi siulittaasoqarfik Vittus Qujaukitsup ataatsimeeqatigisarsimallugu KNR-imut allalluni akissutimini oqaatigaa. Isumalioqatigiissitami sulinermi atukkat pitsaannginnerarlugit isumalioqatigiissitami siulittaasoqarfiup ataatsimiinnermini taakkunani nalunaarutiginikuuaa. Taamaattumik isumalioqatigiissitami sulinermi piffissaq atorneqartoq pillugu Naalakkersuisunut allakkatigut saaffiginnittoqarnissaa kaammattuutiginikuuara. Kingorna saaffiginnissut tiguneqarpoq suliarineqarlunilu. Taamaattumik aamma isumalioqatigiissitap pingaaruteqarnerata tunulliunneqarneranik tunngavilersuisut isumaqatiginngilakka. Sulinermilu atugassarititaasut isumalioqatigiissitallu pingaartinneqannginnera tunngavilersuutigalugit Doris J. Jensen siulittaasutut tunuarpoq. Tamakkulu pillugit isumalioqatigiissitami ilaasortat Naalakkersuisunut arlaleriarlutik kinguneqanngitsunik saaffiginnissuteqartarsimagaluartut tallimanngormat ilanngutassiaraarput. Isumalioqatigiissitalli saaffiginnissutai Naalakkersuisunit suliarineqartut Vittus Qujaukitsup oqaatigaa. Isumalioqatigiissitami allannguutissatut siunnersuutigineqartut Naalakkersuisunit akuerineqarnissaat naatsorsuutigaara. Taamaaliornikkut isumalioqatigiissitami ilaasortat Inatsisartuni ilaasortaanngitsut aningaasarsitarnissaat eqaannerulissaaq. Isumalioqatigiissitami siulittaasuusimasup, sinniisuusimasup kiisalu ilaasortaasimasup tunuarnerisa kingunerisaanik isumalioqatigiissitami sulineq kinguarsarneqassasoq aammali ilaasortanngortussat nutaat sulillutik aallartisarnissaat kinguarsaataassasoq siulittaasup tulliata tallimanngormat aamma oqaatigaa. Tamannali Naalakkersuisumit isumaqatigineqanngilaq. Isumalioqatigiissitami siulittaasup tullia siulittaasuusimasup tunuarnerata kingunerisaanik siulittaasuugallassasoq nalunaarutiginikuuara. Taamaammat ilaasortat nutaat ilaasortallu tunuartut peqqutigalugit isumalioqatigiissitap sulinerata unikaallannissaa tunngavissaqartinngilara. Isumalioqatigiissitap allattoqarfiata suliat nalinginnaasumik ingerlanissaat akisussaaffigaa tamannalu pissusissamisoorpoq. Tunngaviusumik Inatsisaq pillugu isumalioqatigiissitap tunngaviusumik Inatsissamut missingiut 2021-mi juunip ulluisa 21-anni naammassinissaanik anguniagaqaraluarpoq. Tamannali isumalioqatigiissitami siulittaasup tulliata maanna ilimaginngilaa. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiata Namminersorlutillu Oqartussat isumaqatigiinniarnitik decembarip aallartinnerani kiisami naammassivaat. Portørinullu aningaasarsiatigut isumaqatigiissutigineqartoq portørinik pakatsissutigineqarpoq. Portørit aningaasarsiami qaffaataat ukiumut 2 kroner 20 øriusoq tusarlugu. Toqqaannarlugu pakatsivugut, pakatseqqarpugut suleqatigiit. Internet. Hansine Thorin portøritut 2010-mi atorfeqalerpoq. Ukiullu taakku aningaasarsiami qaffaavigineqarpiartannginnerat aammaarlugu misigeqqippaa. Ukiut immaqa sisamat utaqqereernikuulluta ila 2 kroner. Taanna annikiginarami. Soorunalimi aamma ukiut allat siuliini aamma eqqarsaatigalugit qaffaatinnguanik pilaartarsimagaluarutta. Immaqa ajorissanngikkaluarpara. Suna tamarmi pitsaanerujuinnarsinnaavoq. Jess G. Berthelsenip uku pappiaqqat tigummiai tassaapput Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaanni sulisut aningaasarsiaasa decembarip aappaanni isumaqatigiissutigineqartut 26-usut. Tassunga maanna killinnerput tassa ajunngilaq, kiisami isumaqatigiissut ataasiakkaat atsiorneqarput taakkulu tassa siaruarsinnaanngorpagut. Portørit isumaqatigiissutaanni tapit atorneqarpiartannginneri iluaagalugu isumaqatiginninniartoqalernerani tapit aningaasarsiat tunngaviusunut nuunneqaannarsinnaaneri portørit kattuffimminnut kissaatigigaluarpaat. Ila asuli immaqa taakku kusassaataaginnartut tassani. Immaqa ajunnginnerusimassagaluarpoq Grønlandinut tamaasa ilineqartuugaluarpata. Taannalu kissaat tapillu allat ikinnerpaamik 58-iusut isumaqatiginninniarnermi iluatsikkuminaasimasut SIK-p siulittaasua nassuiaavoq. Taakkua taperaarpassuit aatsaat tulliani aaqqivigissavagut ilimagisatsinnik kisitsiginik tapinut ataasiakkaanut pissarsiniarneq ajornarnerusimavoq, taamaattumillu maannakkut siunniussaraluarput aaqqivigisinnaasimanngilarput. Tassami neriorsorneqartarpugut ila, aggillattaartarpoq ila apersuiartorluni taavalu apuussiffigisarparput. Kisianni neriorsuutigineqarnikuusoq tamaasa ila soorunami pakatsissutigivagut ila anguneqanngimmata. Portørilli sulinertik nuannarigamikku aningaasarsiatik annikigalugit soraarunnanngitsut Hansine Thorin isumaqarpoq. Suliunnaartorinngilaq suli taakku pillugit. Kisianni siuliini suliunnaartoqartarpoq annikigalugit akissarsiagut. Kisianni immaqa imaanneruvoq uagutsinni nuannarigatsigu suliffik. Nuannersuummat uatsinnut qimakkuminaalluni. Isumaqatigiissut atsiorneqartoq 2022-mi marsip 31-ata tungaanut atuuppoq. Atsiorneqartorlu kingumoortumik atuuttussaammat aningaasarsiat nikingassutaat sulisunut nuussorneqaleruttorput. Kujataani Nanortallip eqqaani nalunami kuultisiorfiup aallarteqqinnissaanut pilersaarutit Kommune Kujallermi aatsitassarsiornermut siunnersortaasup mianersortumik isumalluarfigineqarpai. Kuultisiorniarnerli iluatsissappat tamanna Kommune Kujallermut suliffissatigut aningaasatigullu iluaqutaasussaassammat pilersaarutit iluatsissasut aamma neriuutigineqarpoq. Nalunami kuultisiorfiusimasup Canadamiut aatsitassarsioqatigiiffiata AEX Goldip ukiup tulliani piareersariarlugu 2021-mi ammaqqinniarlugu pilersaarutaa Sermitsiaq AG-mi saqqummiunneqareersoq. Kuulteqarfitta maani piiaaffiit. Kommune Kujallermi aatsitassarsiornermi siunnersortaasup mianersortumik isumalluarfigineqarpaa. Tassa taamatut oqartariaqarpugut mianersoqqinnaartumik isumalluarpugut. Niaqornaarsuk. Pilersaarutilli iluatsissasut neriuutigineqarpaa. Tassa soorunami aallartissinnaassappat taanna aamma Kommune Kujallermi iluatsinnaartuuvoq, taamaattumik neriulluarpugut aamma taanna iluatsilluarumaartoq. Kuultisiorfik aatsitassarsioqatigiiffiit assigiinngitsut marluk siornatigut kuultisiorfigereersimavaat. Angel Mining kingulliulluni tassani kuultisioraluarpoq 2014-imilu akiliisinnaajunnaramik matuinnartariaqalersimavaat. Tamanna tunngavigalugu taamak piaartigisumik kuultisiortoqaqqilersinnaanera Ole Kristiansenip ilimagivallaanngilaa. Pingaartumik nalunagu ukua aasaq manna qillerinikku minittuaat suli paasissutissat tassanngaanneersut takkunnikuunngitsut taamatut aamma ima saqqummertoqarmat. Immaqa isumalluarpallaalaarpugut imaluunniit naluara taamatut aallartittoqarnissaanut tunngavissaqarnersoq suli. Nalunamilu kuultisiortoqaqqilernissaa qulakkeerlugu upperilassaguniuk Ole Kristiansen arlalinnik qulakkeegassaqarneqarpoq. Sorpassuit pisariaqarput tamakkua aallartinniakkat anguniassagaanni, tassa aamma oorit pisariaqartinneqartarput suliat ingerlalissagaanni. Taamaattumik soorunami aamma neriuppugut taakkua oorinik aallernissaminnut iluatsitsiumaartut. AEX Gold nalunami aasaq qillerisimavoq, qillerinerillu inerneri suli aamma avammut saqqummiunneqarsimanatik. Aamma aatsiassat aaniarneqartut aamma soorunami uppernarseqqaartariaqassapput, soorlu ilaatigut ukua aasaq manna 1600 meterinik qillerisoqarnerata kingornatigut paasissutit takkuteriarpata. Namminersorlutik Oqartussat inuussutissarsiutitigut ineriartortitsinissamut aningaasaateqarfiata Greenland Venturemit ingerlanneqartup AEX Gold aasaq juulimi 10 million koruuninik aamma aningaasaliiffigaa. Nunatsinniinersimasut 60 procentii imminut toquttoqarnerani nalunngisaminnik annaasaqarnikuupput. Tassanngaannaq annaasaqarneq aliasunnermik aliasungaarnermillu nassataqartarpoq. Taamaakkaluartorli aliasunneq nunatsinni oqallisigineqarneq ajortoq naalagaaffiup aliasuuteqartunut sullissiviata, tassa Det Nationale Sorgcenterip nalunaarusiami inerniliuppaa. Meeraanermi inuusuttuunermilu tassanngaannaq annaasaqarneq nunatsinni innuttaasut amerlanerpaartaasa ilisarisinnaavaat. Inuit qulit toqusimatillugit marluk tassanngaannartumik toqusimasuusarput, toqutsinermi, ajunaarnermi imminullu toqunnermit. Hvor den naturlige sorg med tiden fylder. Aliasuut nalinginnaasoq inikinneruleriartortarpoq. Annaasaqartunullu taanna nalinginnaasuuvoq. Aliasungaarneq tassaasinnaavoq imminut toqunnermi tassanngaannartumilluunniit annaasaqarnikkut takkussinnaasoq. I forbindelse med nogle svære og pludselige dødsfald. Nunatsinnilu inuit amerlanertigut ajornartorsiutit eqqartorneqartillugit aliasunneq pillugu oqallisiginnittarnerat kingulliunneqartartoq misissuinerit erser. Taassumalu saniatigut soorlu peqqissaasut, nakorsat, politiit, oqartussaasuni sullissisut assigiinngitsut, taakku namminneq aamma inuttut artorsaateqarnerminni sullissartik aliasunneq pillugu oqaloqatigissallugit nukissaqarneq ajortut Preben Engelbrechtip nassuiaatigaa. Hvor de sagde, jamen, vi er også nødt til at lukke Taakkua oqartarput, uagut aamma aliasuuteqaratta matoorisariaqartarpugut. Nammineq uagut imminut toqunnikkut allatigulluunniit annaasaqarnikuuvugut. Namminerlu taakkua annaasaqarsimanertik suliarisimanngikkunikku ikiuisinnaanngillat. Aliasungaarnermilu ilaatigut suliartornissaq perorsaanissamulluunniit nukissaarutsitsisartoq ilaannilu imigassamik arlaannilluunniit aanngajaarniutinik atornerluinikkut ajornartorsiutinik matooriniartoqalersinnaasartoq Preben Engelbrechtip aamma nassuiaatigaa. Aliasunnerlu pillugu kommunini siunnersuisinnaasunik sulisoqartariaqartoq naalagaaffiup aliasuuteqartunut sullissiviata ilaatigut siunnersuutigaa. Og de her socialrådgivere kan både lave Assersuutigalugu aliasuttoqartillugu siunnersuisunik marlunnik kommunit peqarsinnaapput. Taakkulu soorlu qanigisaminnik annaasaqartunut attaveqarsinnaapput, kisianni aamma saniatigut ilinniarsimallutik sullissisunut pikkorissaasinnaapput. Soorlu peqqinnissaqarfimmi pikkorissaasinnaapput, tassanimi aliasunneq aliasuuteqangaarnerlu qanoq immikkoortinneqarsinnaanersut nalunnginnissaa pingaaruteqarpoq. Aliasunnerlu pillugu politikkikkut periusissiornissaq tapersersorneqanngippat nunatsinni ajornartorsiutit utikuluttuassasut naalagaaffiup aliasuuteqarnermut sullissiviata pisortaata naqissuserpaa. Fordi kompliceret sorg Aliasuuteqangaarneq inunnut inuiaqatigiillu aningaasaqarnerannut kinguneqartorujussuusarpoq. Nalunaarusiaq Namminersorlutik Oqartussaniit maanna kalaallisuunngortinniarneqartoq Preben Engelbrechtip oqaatigaa. Nanortalimmiu innarluuteqalerluni kaassuartakkanik atuisunngortariaqalersimasoq illuminut iserniaraangami aniniaraangamilu tummeqqakkoortariaqartartoq sapaatip akunnerata siuliani sammivarput. Taanna Kommune Kujallermut saaffiginnittuaraluarluni ikiorsiiffigineqarusunngitsoq aningaasanik maanna katersuiniunneqarpoq. Inuillu taama innarluuteqalersimasut pisortaniit ikiorserneqartariaqaraluartut katersuiniartoq isumaqarpoq. Una angut 71-inik ukiulik Nanortalimmiu Hans Lorten Simonsen kaassuartakkanik atuisuusoq illuminut iserniaraangami aniniaraangamilu tummeqqakkooqqaartariaqartarpoq. Taanna innarluutillit illersuisuata Kujataani angalaqarluni allaaseralugu saqqummiussaasa ilagaat. Ikiortissarsiorluni kommunimut saaffiginnissuteqartarsimagaluarpoq. Namminerisaminillu illoqarnera utoqqatsissutigalugu Kommune Kujallermiit ikiorsiisoqarsinnaasimanngilaq. Tamannalu Uummannarmiup Pavia Nielsenip isiginngitsuusaarusussimanngilaa. Naakkigakkit ikiorsilaarusukkakku. Nalligigakku aamma. Taamaammat Grønlandsbankimi kontomik pilersitsilluni katersuiniarnissani aalajangiuppaa. Pisussaqaraluartoq nalunngikkaluarpara pisussaqaraluartoq inatsit malillugu ikiorsiinissama. Kisianni inuttut uanga misigissuseq aallaavigalugu taamatut pilersitsivugut. Pavia Nielsen qangaanerusorli politikkeriusimagami taamak innarluuteqartumut pisortat ikiorsiumannginnerat tupigusuutigineqarpaa. Assorujussuaq tupinnarpoq. Soormi nutaannguanilluunniit tummeqqiorneqaruni rullestolimi aqqutigineqarsinnaasuni akisoorujussuussutsiaagunanngikkaluarpoq. Taamatut aaqqiisoqarsinnaagaluartoq takorloorsinnaavara. Pavia Nielsenip katersuiniarnerata saniatigut attaveqatigiittarfik Facebook aqqutigalugu aamma allat katersuiniarput. Igaffik iffiorfittalik kiassaatitut atorneqartarluni aserorsimammat aningaasat katersorneqartut taamak ittumik pisiniutigissagai katersuiniartut allat siunertaqarput. Tusartarneqarama taama ilimasinnanga. Qullilissiginikuuara utoqqatsissutulluunniit uanga isigalugu. Kisianni tuppalliitigeqalugu aappaatigut. Iggavinimi aserormat taarserneqarnissaa kommunimut aamma saaffiginnissutigisimagallarpaa. Ima akineqarpunga uagut sisinnaanngilarput. Uanga illoq nammineq illorigakku kingornussaralugu pigigakku annerusumik oqaasissaqarnissaq. Hans Lorten Simonsenilli katersuiniuneqarnermigut kaassuartakkanik aqqutigineqarsinnaasumik isaariarneqarsinnaanini massakkut qulakkiinngikkaluarlugu katersuiniartunut qutsavissaqarneqarpoq. Ilimasinngeruttorluni taama pineqarnissamut taama pineqarluni aappaatigut qamuuna atsersinnarami. Pavia Nielsenip katersuiniarnermini aningaasat qassit isersimanersut marlunngormat oqaatigisinnaanngilaa. Hans Lorten Simonsenimullu katersuiniartut allat ulloq taanna tikillugu 3328 koruunit katersorsimavaat. Suka K. Frederiksenip kræftimik nappaateqarluni aqqusaakkani pillugit atuakkiaminik saqqummersitsivoq. Atuagaq kræftimik nalaataqarnera decembarip ulluisa pingajuanni saqqummertoq kræftimik nappaateqartut iluaqutigisinnaassagaat atuakkiortup neriuutigaa. Kræftimik eqqugaasumut, ilinnut nappaateqalersumut, silarsuaq sungiusimasannit allaanerusoq iserterfigaat. Atuakkami kræftimik nalaataqarnerami quppernerup sisamaani taama allaqqavoq. Atuakkiortummi Suka K. Frederiksenip kræftimik nappaateqarluni aqqusaakkani allaaserai. Atuakkiarinissaa pingaaruteqartukuluuvoq patsigalugu nappaammik kræftimik tusarlerneqartoq kinaluunniit ilimaguara toqunga ingerlaannaq eqqarsartartoq. Suka K. Frederiksenip kræfteqarluni 2017-imi paasitinneqareernermini kingorna nappaassuaq pillugu paasissutissanik kalaallisut allassimasunik iluatsinngitsumik ujartuisarsimagaluarluni oqaluttuarpoq. Taava sivitsermik Danmarkiliarama Danmarkimiillunga katsorsartilereerlunga aalajangerpunga taava naamik ajunngilaq uanga suliassariniarlara taava taanna. Atuakkiorlunga nammineq amigaatigisara aamma allat apersorneranni tusaasinnaagakku amigaatigineqaraluartoq. Serunngeriarama oqaluutilerpaannga wellness centerimiinneqarlunga. Atuakkap qupperneri katillugit 83-iupput, imarisaalu misissoraanni ilaatigut qulequtaasut ilagaat. Siullermik kræfteqarnermik tusartinneqarneq taavami. Nuannialliornikuluuvoq itisuunik eqqarsaatigisakka suuppat. Qanoq aqqusaarpakka. Taavalu aamma aniguiffeqarnera. Taanna neriuumik annertuumik pilersitsisinnaagami. Nappaassuarlu taanna atugarilersimagaanni nerisassat iluaqutaasinnaasut akiuussutaasinnaasullu Suka K. Frederiksenip atuakkiamini ilanngullugit allaaserai. Gulerod tigusiliarali ullut tamaviisa imertarlugit. Naggataatungaa qalipaateq nammineq allanngorluni, orangisiaasanngorluni, kisianni quianartunnguunarlugu tigisarlugu ingerlaqqinikuuvunga. Aamma upperigakku iluaqutigalugu. Qanigisaasuttaaq atuakkami aamma allaaserineqarput. Suka K. Frederiksenimi kræfteqalernermi kingorna katsorsartittaraluarluni nappaataa qungasiani ukiuni kingullerni naaqqittarpoq. Nappaatinilu katsorsarneqarsinnaajunnaarsimasoq kingullermik katsorsartereernermini nakorsanit paasitinneqarpoq. Taamaasilluni Sukap inuunera maanna sivitsorsarneqarluni. Inuuneq nutaaq aallartittarpoq inuuneq uterfigeqqinneq ajornartarami nappaateqalerluni. Uanilu atuakkiani aamma takuneqarsinnaavoq uanga nammineq aamma taamaaliorniarnikuugaluartunga inuuneq pissusissamisut ingerlaqqinniarlugu uteqqikkusuppunga pisarnertut. Qaluuppaanga maaniikkallassasunga timigasalinneqassammat. Tamannali qaangerneqarsinnaasoq 54-inik ukiullip atuakkiamini aamma ersersinniarpaa. Kisianni tassa timit taama sakkortutigisumik aqqusaagaqarluni eqqarsartaatikkuit sunnigaalluni. Aammalu pisinnaasat allanngorlutik. Tamarmik taakkua kingunerisaanik kinaassuseq nutaaq aamma sanasariaqarpoq, pilersikkiartuaartariaqarpoq. Taannalu ajornanngitsoq aamma uani takuneqarsinnaavoq. Nalinginnaasuusoq oqalulluni qaangiuteqqissasorlu erseqqissaassutigalugu. Atuagaq kræftimik nalaataqarnera Nuummi atuakkani Katsissorpimmi, Maniitsumi, Qaqortumi Narsamilu Brugsenimi pisiassaalereerpoq. Juullileqimmat juullisunnitsumik naggasiuteqassaagut. Una illu takuinnarlugu isiginnaartitsivittut atorneqarnissaa ilimananngikkaluarpoq. Illuli una, tassa Niels Lyngiugaluup illua katersugaasivittut atorneqartoq juullerpalaartumi Qaqortumi juullimik atserneqarsimasumik isiginnaartitsivigineqartussanngorpoq. Atagu isiginnaartitsisussat pulaalaariartigit. Tamassa iseriarlusi. Niels Lyngiugaluup illuanut iserluni soorlulusooq piffissaq utertiinnarneqartoq. Issiavilersuinikuuvugut. Nerisarfik. Aajuna imaat. Iinni. Taava aamma makku qalipakkat alutornartorujussuupput Niels Lynge qalipagai. Isiginnaartitsisartut sisamat nipilersortartorlu ataaseq juullerpalaartumik piffissami aggersumi maani isiginnaartitsissapput. Kaffilioriartulaariarlugu. Isiginnaagassiap imarisaa annerusumik oqaluttuarinngikkaluarlugu annikitsunnguamik takusaqarfigilaariartigu. Taatsi. Ullaaq uigalugu illaleraluaratta. Tassaana Nielsi qeerarsiniarami. Isiginnaagassiaq 13-inik ukioqalereersimasuniit inersimasunut naleqqussagaavoq. Taamatullu illumi najugaqarfigineqarnikuunermisut ittumi maannalu katersugaasiviusumi isiginnaartitsineq nunatsinni nutaajuvoq. Qujan, okay, torrak. Taava una tassa imaat. Nassaarigakku. Taava juullerpaluttumik isiginnaagassiorusummerlunga. Taava isiginnaartitsisartullu tassa maanga iserluta imaappugut, nå, manna maani suut oqaluttuarineqarsinnaappat. Tassa maani isiginnaartitsissapput, isiginnaartitsisussat. Isiginnaartullu issiavimmi uninngaannartussaanngillat. Isiginnaartut nuunnissaat imaat nammineerlutik nuussinnaassanersut. Maani isiginnaagassiornerup immikkuullugu aqqutigissavaa massuma illup oqaluttuassartai erseqqarinnermut, ila assit makkua. Taava soorlu iserluni kinaluunniit iseqqaaraangama imaaqqartornermut. Wow, kaa. Ila alutorsaqqaarluni aliannaarlunilu qanga inooriaaseq, ima illoqartariaaseq ila allaanerujussuaq, illumi kisuararsuaq kisianni taamanikkut angisoorujussuulluni. Ima utersaarneq immaqa taanna ima maani illumi pigaangamik misigisarpaat imaluunniit takorluulersinnaallugu, nå, qanga taamatut inuusarsimapput. Ila. Kong Frederik maani kaffisoriartornikuusimavoq, dronning Ingrid imaat. Taavalu prinsesse Margrethe prinsessiugallarmat. Aningaasat, poortukkat, tamakkua imaat ulluni makkunani pingaartinneqarnerulertaramik. Taava tassa neriuutigalugu soorlu kiffartuussineq inoqatinut imaluunniit soorlu ataasiussutsimi juullerpalaartumik pilersitsinissaq, soorlu juullip anersaavanik pilersitsinissaq imaat neriuutigaarput inunnut soorlu tunniussinnaassallugu. Allaanerusumik isiginnaagassialiorneq ilitsersuisup pissangatigaa. Qilanaarpunga, pissangavunga, aamma imaat nuanneq. Takuss. Isiginnaagassiaq Qaqortumi juulli Niels Lyngep illuanut decembarip 19-iata tungaanut takuniarneqarsinnaavoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigiuaannarneqarsinnaanerat eqqaassitsissutigisinnaavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.